Rimchaksoa nisoenggipa sakantikon ia Sangma Ja·rowat SA channel-ona. Ripengrang, na·simang thumbnail-ko nikon na·simang ma·sigenok mai dakgipani video ong·gen mo. Skanggipa anga Nokgipa Isolko mitelna kusi ong·bea. Maina ia angni Sangma Ja·rowat channel monetize ong·aha. Isol Nokgipakoba angni gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Aro na·simang sakantikoba ia angni Sangma Ja·rowat channel-na ka·sachake na·simang full support-ko on·aha, aro videos-rangko niaha, aro subscribe ka·aha. Na·simangni subscribe, video-rangko nianichi angni ia channel, Sangma Ja·rowat channel-ara monetize ong·na gita man·aha mo. Na·simang sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Anga na·simangna indake mingsa uiatna. Na·simang YouTube-o kam ka·engon na·simang krenge kam ka·bo. Krenge kam ka·osa na·simang chu·sokgipa ong·na gita man·gen. Anga bang·baten chagrongaha ia angni YouTube-o kam ka·anio. Saoba ripengskarang aganaha, nang·ni video-rang ga·sujaenga. Mai dake indake video tarienga. Uarangde mo. Uarangko dal·e ra·nabe, una na·a donchipnabe, video-rangko tariruruaibo, tariruruaibo, uno nang·ni channel monetize ong·aigen mo. Na·simang sakantian YouTube-o kam ka·na sikode, na·simang kam ka·bo, na·simang chu·sokgipa ong·gen, unon na·simang aganna gita man·gen, krenggiparang ong·bo, na·simang sakgipinni chonnikana, sakgipinni jaksiotana, sakgipinni maiba kattarangko aganana na·simang video-ko tarina dontongnabe, na·simang krenge ka·aibo, na·simang chu·sokgipa ong·aigen. Anga bang·an chagrongako man·aha, indiba anga video-rangko bang·en tariruruemna wataha, unon angni channel monetize ong·aha. Ripengrang, na·simang YouTube-o kam ka·engon na·simang krenge ka·osa, na·simang chu·sokgipa ong·na gita man·gen. Anga ia da·o dipete maina video upload ka·kujaenga na·simang sing·atnaba donga. Anga angni nokdango neng·nikani gimin anga video-ko upload ka·na man·kujaenga. Indiba anga ia da·alde video-ko tariatenga. Anga ia video-ko skangan mija changrangon anga tariatnade chanchiachim, indiba angni nokdango neng·nikani gimin anga tariatna gita man·jaha. Ripengrang, na·simang sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitela, na·simang angna dakchakanina, na·simang angna full support on·anina, na·simangni angna ka·sae ia chu·sokgipaona sokatanina na·simang sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi changsatae mitela. Na·simangna Isol bang·bea patiani ong·china, video-ko chakchike ia bon·e nianina na·simang sakantikon mitela.